Totoi norok tini tamni bagai chung noring homani tei o bisnaw kalaijak tamungni kalaijak kisa saikena de lukurokno. Koi bosorok mai o maiki norok rugiti ma tonglai mani. Lukurokno tamung kesarnai. Rugini bumung kai. Bo parani. Bo pori tongo na. Engkai tabung sugjora norokni poi barok hospital thanglai kana wai busurok thanglai kana hospital. Ken lukurokno kesaro je jungno bo khoksa khonai subaja di hinai oboda nai. Ambai. Totoi nini cerai tini tamungni bisnaw kalaijak tamni bagai nungsungno maring hoka kisa saikena de lukurokno. Saya yang mana yang
또 상하도 이 불안한 게 있다 또เขาแบบบุรีธรรมดา